Kraftarnir í náttúrunni eru ótvíræðir og Íslendingar njóta þess að vera á virkum flekaskilum vegna nýtanlegs jarðhita. Margir ókostir eru því líka samfara, ekki síst þegar land skelfur. Jarðskjálftar á Íslandi eru mjög algengir en sjaldan mjög snarpir. Við fylgjumst náttúrulega með jarðskorpuhreyfingum, það er að segja hvernig jörðin er að hreyfast og þegar hún er smám saman að hreyfast þá er hún að safna spennu. Þannig að til þess að fá skjálfta þá þarftu að safna nægilega mikilli spennu til þess að fá nægilega mikla söfnun á spennu til þess að það verði skjálfti. Og ef við þekkjum skjálftasöguna, það var jarðskjálfti 1912 og við vitum hversu mikil spenna er að safnast, þá getum við svona reynt að segja til það hvað langur tími muni líða frá 1912 þar til næsti skjálfti kemur. Þannig að auðvitað erum við að reyna að átta okkur á tímaskalanum. Þótt orkan úr jarðskjálftum verði seint virkjuð, nýtum við krafta jarðar á margvíslegan hátt. Jarðhitinn er nýttur meðal annars til húshitunar og við framleiðslu rafmagns og jöklarnir leggja til vatn sem er virkjað á leið sinni til sjávar. Við erum náttúrulega búin að virkja mjög mikið í vatnsafli og í gufunni og það er náttúrulega ennþá ákveðnir möguleikar þar til staðar. En hvaða möguleika höfum við á að virkja aðra orku í umhverfinu? Er til dæmis hægt að virkja sjávarföllin hér við land? Við höfum ákveðna möguleika þar sem að mikið er af þröngum fjörðum, þar sem að straumurinn er mikill og við getum þá nýtt orkuna í rennslinu með því að setja túrbínur í það og fanga þannig straumhraða. Og orkan í rennslinu fer eins og straumhraðinn í þriðaveldi, þannig að það skiptir mjög miklu máli að hafa mikinn hraða, eins mikinn hraða við mögulega getum og þess vegna er þessi þröngu firðir, eða segjum kannski undir brýr eða eitthvað svolítið sem að gætu hugsanlega verið góðir staðir. Á Íslandi er sjaldan logn og þótt margir hafi dálæti á logninu þá er orkan sem fylgir vindunum endurnýjanlega auðlind. Örþróun hefur orðið í að virkja vindinn undanfarin ár. Vindurinn er kannski svona svolítið svipaður eins og sjávarföllin, það er að segja að við erum með streymi þá bara á lofti í staðinn fyrir á sjó, þannig að við getum sagt að þetta sé svona svolítið svipaðar útfærslur í virkjunum, þannig að bara í létta vöggunum, það er að segja loftinu og svo hitt í þunga vöggunum sem er sjórinn. Þannig ég held kannski áður en að við kannski förum alvarlega að skoða sjóinn, að þá kannski er vindurinn kannski svona á undan, myndi ég segja. Íslendingar þekkja það betur en flestir að í öldum hafsins leynist mikill kraftur, en þótt ölduorkan sé nýtanleg er hún óstöðug og háð straumum og vindi. Öldurnar verða koma til að vindinum, það sem við fáum hreyfingu sjóinn og það er líka svolítið ákveðin framþróun í því líka, það er verið að skoða það líka, þannig að það tengist líka sjónum. En það held ég sé kannski ennþá lengra í burtu.